Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae armyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lof Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr uqduq tanq ma de. Nymq-mr khawf, aqyuif aqnyir deuq naeq-aer dawqcawq puq lar ma. Aryamq heu yamq-aq, Aqkaqyaq-euq dawq pyurshuir lof-aer poeq-eu dawq, Aqkaq-euq dawq-anr nae yagaq-eu aryamq mae. Laqkhaq caer caer-aer yawdaef daef-awq laer aer-eu dawqkawq maeqnaeq ma. Nymq-mr Miqyaer dawqkawq maqja minav-aer nuijeq-eu garkawv tiqkhaeq ja ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Aqkaqyaq tsawrjeuq yawnyir, tsawrjeuq yawteq laer aqcawq nae sawr taq-euq mae. Aerkhawf, iqnan parhaw ngae, Aqkaqyaq navmaqtser teq-eu laf-eu tsawrjeuq jawrluf gar yamawr-eu ma. Iqnan aryamq heu-anr hawngae, aqdui Aqkaqyaq laf-eu dawrga ga-eu tsawrjeuq maqpar ngeur-a. Aqcawq-euq maeqnan tae mir larluf-eu tsawrjeuq, tsawrganr byanlar luf-eu tsawrjeuq pyeuflar luf-eu mae. Aqkaqyaq tiqdeuq gawqjawq gawqdur paw jawrluf khawf, daema paw meuq paw jawr urle-eu myaq duidui lar-euq mae. Teumirnae, aqcawq tsawrjeuq lof-aer sanqpaq sanqma khawf keuvler-awr, joeqjaq mrluf-eu Aqkaqyaq deuq khawf jawrluf gar yamawr-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heulof-aer aqjox-aer pyeuflar nya-eu nga laer aernar, Aqkaqyaq Miqyaer-anr povmawr-awr daef-eu, Miqyaer-anr ghoeluf-eu, Miqyaer-anr uqduq tanqluf-eu ghawqmyani jawr-eu mirnae, Miqyaer Aqkaqyaq deuq-anr dawq ngaeqghae naeq-awr, aqcawq tsawrjeuq lof-aer bihuiqlar, bibymlar, bisiqnya lar-awr, tsawrganr bi anrlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer dawqpae ngaeq-aer jawr nar, ngaeq-aer Miqyaer guiqlanq bif-awr, bibym bibyaev lar, bisiq binya lar-awr, tsawrganr bi anrlar-awr, baoq bijav-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Miqyaer-anr maqsiq nya siq laer ngeur nar, laejae-awr pov hawsher. Miqyaer-aq, daefluf-eu Miqyaer mirnae, nawr aqyawf-anr loq-awr sharpov nar, nawr aqyawf-anr siqnya larni, Miqyaer nawq-anr mar mar ni toeqmaeq naeqlaf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae daefluf-eu Miqyaer-anr pov-awq. Miqyaer-aq, ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer, tsawrganr bif-eu Miqyaer, noeqsiq noeqmawr nyani, noeqdov nyani, yaqsiq nuiganr bif-awr, nuighoer nuigaq bif-awr, nuisar of jawrsar yani guiqlanq bif-eu Miqyaer mae. Nymq-mr Miqyaer-euq dawqkawq-anr tiqkhaeq narhaq sher. Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 22 lafkhoer boftaq-euq heu-aq, Miqyaer-euq ghoer nya gaqnya-eu arsiq deuq mae. Arsiq laer aer-eu arsiq-anr aer-eu maqngeur-a. Heudeuq-aq, arsiq lof-aer dur-eu mae. Arsiq laer aernar, aqjeq-eu arsiq khawf yawkuir taef-a aerlawq la. Arsiq laer aernar, nawq-anr aqjox-aer noeqmawr lar nya. Jaq-eu jeq laer noeqmawr lar taef-a aerlawq la. Teulof-aer durni, Miqyaer-euq arsiq laer aernar, jaq-eu jeq lof-aer durni, gardanr coeq-eu jeq pyeuf-awr, aqdui daefcaw mrcaw-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq arsiq-aq, ghoer-eu gaq-euq laqkhaq caer nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq, ghawqshaq gaqnya-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax yif-eu, nuima nanqyuni anr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu heudeuq mae. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 4 lafkhoer khawf, Pawrluv heulof-aer aertaq-euq mae. Aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Ngar tiqpov paraer naeq nya, laqkhaq caer-awq laer aertaq-euq mae. Miqyaer-aq, aqdui-anr aqmyanluf laqkhaq caer caer-aer bidaef mawf-eu mae. Aerkhawf, mirtsaq heu-euq nuinoeq-anr maqdur-a. Laqkhaq caer caer-aer yawdaef daef-eu, Lormav yawhuiq 5 yawnyir 1, 11 lafkhoer aer-eu, yawtsaq yawdawr tsawrhaq aqjeq yata laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui jan-eu baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae aqdui guiqlanq khoer-euq lafkhoer jawrluf-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr noeqtmq luf-eu mirnae, laqkhaq yawcaer nya. Khoeruqtaf, aqdui shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq ngae, laqkhaq yawcaer nya. Aqjeq mirnae aernar, shaq-eu yanq-eu baqdanae aqdui ornya lar-eu mae. Ornya-eu baqdanae yawmuiq jeq mrnya lar-eu mae. Yawmuiq jeq mrnya-eu baqdanae noeqtmq nya lar-eu mae laer aqdui siqnya ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, noeqtmq-eu baqdanae ya shafdawr-eu maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-anr bifnaeq laf-euq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqdui-euq nuima lafkhoer Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq tiqbyan saer-anr naeqlaf-eu mae. Kali-aq, aryamq tsaq ngae, tsawrhaq yawhaiq-eu gharduq kamq shir-euq mae. Khoerngae, aqdui ghaq tiqpawf-iq maqanr-a. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq-euq gharduq kamq shir-eu tsawrhaq maqpov mawrnya-a. Tiqpov nar, tsawrmuiq tsawrjaq-euq gharduq kamq shir peuq-eu tiq ghaq na jawrdur. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-euq heulof-aer bimawr naeqlaf-euq mae. Aqdui iqbaxzaq pyeuf ngae, Kali aqdui-euq gharduq kamq shir-euq mae. Nymq-mr Kali-euq siq baqdanae aqdui yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu ma. Khoeruqtaf, aqyawf baqdanae aqdui Miqyaer nuima paer-eu jeq-anr aqdir yabuq-ir taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq pyeufluf ngae, aqyawf-euq zaqyo kamq shir-euq mirnae, aqdui Miqyaer-anr tsaqler joerler-eu ma. Aqdui khoerlof-aer aqyawf-anr tsaqler joerler ghaq nar, zaqyo daefluf-eu mirnae, aqdui-anr aqdir kakhof naeqlaf taef-a. Khoertaef-aer maqngeur-a. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-anr laqkhaq caertavni jaceuq luf ma. Yeqsur baqdanae aqdui Miqyaer-anr tsaqler joerler-euq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Yeqsur baqdanae tsaqler joerler-euq ma laer aer-eu heu-aq, Aqdaq khawr-eu Erbav yarkmr lafkhoer jawr ngae, Miqyaer nae arsiq teubawr-euq arsiq taq pyav dzaq. Aerdawq maqnarhaq-aer pyav dzaq nar, yashir taef-a laer aernaeq-eu khawf, Saqdaq-euq maershuir-anr tawvler-awr pyav dzaq-euq baqdanae, Miqyaer hawr-eu tsawrhaqzaq yawkaq ghawq-ir-awr, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr nuima paer-eu mae. Teumirnae, Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr, Miqyaer hawr-eu tsawrhaq yawkaq tsaqler joerler nyani, tsawrhaq maqnar khaqgeuf-eu arpoeq, Yeqsur lafyaq khoertav kamq shirdan naeqlaf, lawrdan naeqle naeqlaf-eu mirnae, Miqyaer nuima paer-eu jeq Yeqsur baqdanae taqler-awr, tsawrhaqzaq-anr aqyawf par gaq khoflar-awr, aqdui iqbax buq-ir nyalar-awr, Miqyaer naeq-aer tsaqler joerler nyalar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqdanae aqdui noeqtmq-eu jeq jav ma laer taqngae. Yeqsur baqdanae mae. Aqdui jan-eu baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Yeqsur Kali baqdanae aqdui Miqyaer-anr tsaqler joerler nyalar-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr noeqtmq luf-eu mirnae laqkhaq yawcaer nya. Noeqtmq-eu taef-aer maqngeur, noeqtmq-eu lof-aer yanya-eu mae. Lormav yawhuiq 5 yawnyir 1 khawr-eu 2 lafkhoer aer-eu, aqdui jan-eu baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Aqdui Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-anr tsaqler joerler-euq ma. Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae aqdui Miqyaer-euq guiqlanq lafkhoer jawrluf ma. Aqdui Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr noeqtmq luf-eu mirnae laqkhaq yawcaer nya. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq maqjaq ni 40 nan jawr nya, maqdawr ni 3 nan jawr nya, saf maqghawr ni 8 miqniq daefnya-eu khawf, noeqtmq-eu jeq maqjav ni-aq, tiqkhaer larkhaeq taef-aer khawf maqdaef nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq noeqtmq khar maqya-eu maqbaw-a. Noeqtmq taq-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Sanqpaq Miqyaer-euq gharduq gar yawkhav-aer mr-awq. Noeqtmq taq-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Shaqdui yanqdui dui-eu jeq yadaq ngae or-awq. Aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Miqyaer nawq-anr lavmuir-eu maqngeur-ar, lavmuiq-eu nga laer khawdov-awq. Aqdui shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq ngae, laqkhaq yawr caer nya. Aqjeq mirnae aernar, shaq-eu yanq-eu baqdanae aqdui or nya lar-eu mae. Keuvle-eu shaqyanq baqdanae maqngeur-eu, maeqnan caw tae le-eu, or nya lar-eu, yawmuiq jeq mrnya lar-eu, noeqtmq nya lar-eu heudeuq-anr noeqkeuv ngae, laqkhaq caer-eu jeq mawrlar-eu mae. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 2 hawr-eu 4 lafkhoer khawf, Yaqkov heulof-aer aertaq-euq mae. Ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, lawqhaw-eu ghawqmya jeq nawmaf-euq khoertav keuvle ngae laqkhaq caer-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq jan-eu nuima lawqhaw-eu jeq-anr yadaq ngae, nawmaf or nya lar taef-a laer nawmaf siqnya mae. Nawmaf tiqjeq-iq maqya te-ir-aer, yawqjeq navluf kufni or coer-eu nuima byanlar ngae keuvni or or-aer jawr-awq laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yaqkov heughaq khawf, ghawq-ir ghae-ir-eu Kalizaq deuq-anr ghaq bifnaeq-eu mae. Miqyaer yawqjawr navluf, yawqgar navluf aqdui naeq-aer jawr-eu taqngae, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-anr laqkhaq caertavni jaceuq luf ma. Aqdui-aq, aqyawf baqdanae Miqyaer naeq-aer tsaqler joeler-eu ma. Irsaqyar yawhuiq 43 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, Ngar-aq, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu ma. Sanqpaq Miqyaer ma. Irsaqleqlav-euq muiq-eu shawr-eu Miqyaer pyeuf-eu, nawq-anr kakhof naeqlaf-euq ghaq ngar ma. Nawq-euq danyar ngar Irjirtuv-anr bishaq ma. Ngar nawq-anr Suqdaq hawr-eu Seqbar mirkhanq nae parkhof ma. Nawr ngaq-euq maeqshi arpoeq khav-eu mirnae, nawq-euq saflar kakhof geuf-eu gharduq, tsawrjeuq dawqtawvluf bifdan coer ma laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Nawr ircuf naf gar can ngae, ngar nawq naeq-aer jawr ma. Guv-eu gav-eu jeq mawrle khawf, nawr maqbi ga nuiq-ir. Nawr miqdzaq lafkhoer cancaev ngae khawf, nawq-anr maqbi puivdzaq laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq saflar paw ghaqkhav larni laejae-awq. Guiqlanq-anr noeqmawr nya-eu tsawrhaq pyeuflar-awq. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Heulof-aer jan-eu-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 18 lafkhoer aertaq-euq, aqgaf jav uir taq dawryaef dawryaef nar, khar byawq khar mo-eu jeq taef-aer mr-eu mae. Nawq-euq lafkhoer Miqyaer yawsanr tiqbyan bijawr-awq. Miqyaer-anr jaceuq-eu dawq, jaceuq-awr car-eu dawq hawr-eu, saflar paw tafler-eu dawqdaq daq-eu dawq-anr ghoeghoe-aer, tiq ghaq tirghaq dawq ngaeqcawq-awq. Nawmaf nuima lafkhoer keuvni carcar-aer Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq-anr noeqmawr, laqkhaq ngaeq-aer caer, bif-eu damq-eu mirnae ya-eu laqkhaq caer-eu jeq siqnya lar-awq. Bif-eu ghaq ya-eu ghaq navmaqtser guiqlanq huiq-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 20 yawnyir 35 lafkhoer Pawrluv aer-eu, Ngar hawr-eu ngaq naeq-aer jawr-eu deuq loq-eu deuq yani ngaq-euq aqlaf heugar mr-euq gar nawmaf siqnya mae. Nawmaf khawf yawkhav khav-aer mrmr-aer ghaq baq-eu deuq-anr ya cawba ni, ngar nawmaf-anr mr maeqnaeq-eu ma. Bif-eu ghaq ya-eu navmaqtser guiqlanq huiqdzaeq mae laer, Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq dawq khoerdawq-anr maqya ngaer ni khawf, yawqjeq navluf-eu lafkhoer ngar nawmaf-anr mr maeqnaeq-eu ma laer, Pawrluv aqyawfmaf-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 2 Gawrliqtu yawhuiq 9 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, yawqghaq navluf yawqha-euq nuima lafkhoer yawqha noeqcaev taq-eu lof-aer damq-awq. Noeqshaq-awr damq-eu aqcawq khaer-eu mirnae, damq-eu teulof-awr ghae-eu nuima anr anr-aer taqdamq. Miqyaer laqkhaq maqcaer-a. Shaq-eu shar-eu khawf, smrmuiq muiq-eu khawf, maqmuiq-eu khawf, laqkhaq caertavni damq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer laqkhaq caer-awr gaq-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaqkhav geuf-eu mirnae laqkhaq caer-eu jeq siqnya lar-awq. Nawmaf tsawrhaq-euq gharduq mr-eu maqngeur-a. Yeqsur gharduq mr-eu mirnae, laqkhaq caertavni mr-awq shar-awq. Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, nawmaf tsawrhaq-euq gharduq mr-eu maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq mr-eu mae. Khoermirnae, laqkhaq caertavni mr-awq shar-awq laer Pawrluv aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sharnoeq sher. Daefzir bif-eu ghaq yakhof-eu mae. Maqkuv yawhuiq 8 yawnyir 35 lafkhoer aer-eu, aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq daef-eu jeq yawqha bibuq-ir mawf nar, yawqha-euq daef-eu jeq smq taef-a. Aqsurghaq maqkaq, ngaq-euq gharduq hawr-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu gharduq, yawqha-euq daef-eu jeq bismq nar, daef-eu jeq ya taef-a laer, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq daef-eu jeq laer aer-eu-aq, pyurshuir pov-eu jeq maqaer, yawqha-euq nuinoeq nuilov geufgeuf-aer daefghae mrghae-eu jeq maqaer, bawle yale ni taef-aer buqtov tov-eu heujeq dawqtawvluf yawqha-euq daef-eu jeq mae. Heujeq maqbyaer-awr Yeqsur gharduq maqdaef nar, nawr yapaq-aer geur-eu Yeqsur-euq daef-eu jeq maqya nyani yasmq-eu mae. Yeqsur-euq daef-eu jeq yamawf nar, nawq-euq daef-eu jeq yasmq mae laer aer-eu jeq-aq, nawq-euq nuinoeq nuilov yawqjeq navluf, nawr yawdaef daef-eu yawqjeq navluf taqyaf-awr, Yeqsur-euq nuinoeq nuilov, Yeqsur-euq nuikhanr, Yeqsur nuima tsaq-eu jeq mr-eu, Yeqsur nuima tsaq-eu lof-aer daef-eu, saflar daef-eu zir gharduq sharnoeq-awr gar mr-eu heudeuq-aq, Yeqsur-euq daef-eu jeq-anr pov-eu jeq mae. Yawqha-euq daef-eu jeq-anr pov nar, Yeqsur-euq daef-eu jeq yasmq mae. Yawqha-euq daef-eu jeq smq nar, Yeqsur-euq daef-eu jeq ya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha-euq nuinoeq nuilov yawqjeq navluf-anr taqyaf-awr, shaq-eu shar-eu puqle khawf, awqdaq taq-awr Yeqsur gharduq yamr-eu mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur nae aertaq yaf-eu lof-aer, guiqlanq dawq maeq-eu lafkhoer laqkhaq caertavni yawqjeq navluf-anr ciqdaq awqdaq taq-awr, heu-aq Yeqsur-euq gharduq daef-eu jeq yamr-eu mae. Yeqsur-euq daef-eu jeq yamawf nar, yawqha-euq daef-eu jeq yasmq mae laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur-euq daef-eu jeq-aq, aqdui yapaq-aer ghae-eu jeq-aq, Yeqsur-aq, saflar daef-eu ghaq mae. Yeqsur-aq, ghofdaef lar-eu ghaq mae. Yeqsur-aq, mqmaq maqbyav yazir maqshir ni daef-eu ghaq mae. Teubaqda nae aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr Yeqsur-anr jan nar, Yeqsur lafkhoer kharjav-eu jeq-aq, Yeqsur khar pyeufluf-eu jeq-aq, dawqtawvluf aqdui yanya-eu mae. Yeqsur shir-awr ghofdaef lar nya-eu lof-aer, Yeqsur-anr ghoe-awr Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq khawf ghofdaef lar nya-awr, Yeqsur lof-aer mqmaq maqbyav yazir yadaef mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-awq. Uqshoe yagaq dzeurlaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Khoer-euq lafkhoer aqjeq-a, laqkhaq caer caer-aer yawdaef daef-eu garkawv mae. Aqdui noeqtmq-eu jeq javma laer taqngaer, aqdui jan-eu baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar mae. Aqsurghaq baqdanae-aq, Yeqsur baqdanae mae. Miqyaer aqdui-anr nuima paer-eu nuipaer Yeqsur tsawrkaq geuf-awr lavtsaq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma. tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma. Aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqjeq mrshaq nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar, naqma yawshaef lof-aer, baqla yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma. Aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma. Aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma. Aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma. Aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a.